Bismillahirrahmanirrahim. Dengan kudrah iradahnya Allah, pengobatan sakit demam, masuk angin yang disertai juga dengan batuk, alhamdulillah sembuh karena pertolongan Allah. Manusia hanya bisa berusaha. Selebihnya Allah jugalah yang menentukan. Namun meskipun demikian, terlalu banyak cara untuk menuju kesembuhan. Salah satunya dengan metode pengobatan keramatnya olah sugesti yang dianugerahi ilahi. Ini hanya salah satu metode dari sekian banyak metode pengobatan yang ada di Indonesia. Apa buat ini? Berdah. Nanti belum. Oke.
Jaring angin bisa katanya lagi. Tuh. Padahal lembut. Semoga manusia benar-benar bisa menyadari, bisa memahami bahwa manusia bukanlah siapa-siapa dan bukanlah apa-apa tanpa pertolongan dan rahmat dari Allah, Zat yang Maha Kuasa, Zat yang Maha Esa, Zat yang Maha Menyembuhkan. Mungkin itu saja dari saya. Jangan lupa teman-teman dan para penonton di subscribe agar channel kami lebih berkembang lagi. Like dan komentar positifnya di kolom komentar kami harapkan. Dan juga semoga bermanfaat terhadap yang lainnya. Jangan lupa bagikan agar terus menerus semakin sukses.